Ọdafẹn ne uwa, a na bọ suẹn sotọ ọdafẹn. Ẹ i ru na. Ah, wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ẹ ti gbobọ, ti gbobọ. Ah, daddy, kakabọ wẹ. Wẹ pẹpẹ yọ fa mẹ. Wẹ pẹpẹ yọ fa mẹ ne emian wẹ. Wọ okhi, wọ okhi. Ah, baba, ọdafẹn mwẹ ne uwa, kakabọ suẹn. Ẹ baba fiẹkun. Ẹ i ru na. Ah, wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ẹ baba fiẹkun. Ẹ ni gbogbo. Ẹ ni gbogbo. Ọna, uwẹ wa ma fi ẹzi, ọ sẹ. Wẹ wa, ọmọ na yan wẹ ke o emẹ. Ah, baba. Ẹ na mo gua wẹ na ofian fa ki ogo, ẹ na mo. Wa la rre baba fiẹkun, mo ka ofian fa ki ogo. Ah, wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ẹ ti gbobọ, ti gbobọ. Ẹ ni na ni pẹpẹ yọ, ẹ na mo gua wẹ na. Ẹ na mo fiẹkun, mo ka ofian mi. Ẹ do mo gua. Ọni, owẹ wẹ ne ọ fi ẹja, ọ gu fi ẹja. Baba, do mi osi ba, o te ni vbene erha mwẹ ya viẹ eto kẹ ma jọ, ọ iwinna ya o. Du mẹ, baba. Baba, ka bọ du mẹ, bọ wọ gba ẹja. Baba, kọ. Ẹmẹ kọ gbera, iye ma fi afi ẹse na wẹ ne iran wẹ, ne iran fi mu kpa. I khama iran wẹ ne iran la moto ni ma rrie Kaduna, iran wu ma la zan vbe owa. Owe, debo ne ọ mu uwa. Enọma, debo ne ọ mu uwa. Uwa ya sẹ a? Ayi wa ke gba rẹ, wa ya sẹ uwa ya. Enọma, wọ jọ, uwa fi yọ, bọ jọ, a da vbe kemekeme, vbe ke okhan mwẹ. Ẹ? Baba, ya lọ yẹ kẹ. Ọkàn wa, u ya fi gbàgbé, ya fi wa, iye ya. Iye ya, ni ko da mu ẹ. Wọ ma fẹ lọ wọdọ. Ha? Mọ gbe iwa, ama kila kila fẹ mọda. Mọ gbe iwa. Ẹ, ọ̀rọ̀ wo ni wa, wa ke gbọ ọkọ. Ni ile vbe ọkàn wa, wọ ma fẹ lọ wọdọ. Ẹ mọ vbe nọ, a sẹ gbogbo bo nọ ma ma na. Uwẹ sọ ẹ. Ẹsẹ yọ. Uwẹ yọ. Eri ọ ye, ọ ye kioto. Uwẹ sọ ṣàkóso. Eri mẹ vbe khama iran, I na wẹ iran yan henu. Uwẹ ne ọ khun wẹ ne u guọghọ ẹre ọ ghi iran. Vbene ikebe na te digba so te wa ghẹ vberriọ. Guọghọ baba. Usu wa gbọ. Wọ ma fẹ wọdọ. Ẹsẹ yọ, ẹ ọmọ na ya do. Ya, wa de gbe da wẹ. Baba, ne uwẹ na van na nene, a na mu uwẹ ghe na. Wọ kpa rre ẹvbo na. Eh? Wọ kpa rre ẹvbo na. Ogie ma gie ọghe vbene iran wa ta sẹ na. Ovbi ọkhọ wẹ ne ọ ma ma ni. Ne ọ gie wẹ bikọ ni na okade na ya ko. Ọ lie na wọ, u ma mẹ mẹ, iye wa ori ladian, iye wa kpọkpọ ori ladian owa na. U ma ye mẹ mọ. Vbene iran wa gbe tuẹ, ava tuẹ, ava tuẹ. Ẹgbẹ wọ wẹ baba. Ẹgbẹ wọ wẹ. Baba, ye baba, ye baba mu ẹ. Mu ẹ. Ọwọ ke baba wẹ ku guan vberriọ. Egbe mu ẹ, okay, ẹ o, egbe mu wẹ fi ọwọ ke baba. Egbe mu ẹ. Ọni wa sẹ vberriọ, ẹ bọ tẹlẹ bọ vberriọ, ọni wa sẹ vberriọ. Igbe ada na, wẹ, ọwa na, ma wẹ wẹ ọwa na. Wẹ, ya zẹ emwi yọ wa o. Baba, ọni wa sẹ. Iye vbe ọ i biẹ ma fo ne ọ tama wẹ wẹ, koko emọ na sẹ. Wa kẹkẹ ọdẹ vbe. Eri khama iran, I na wẹ iran yan henu, ne iran sẹ wẹ, ne uwẹ emwi ne ọ khọn wẹ. Udeghe. Okay, wẹ. Ẹ mẹ, ẹ rẹ pẹtọ ghi mẹ ne ọ mu aro supermarket do fi na na guan na yan ma miẹn. I na wẹ ne iran mwẹ zẹ egbe ne ọ khọn wẹ, u vbene ikebe na kpọlọ sẹ, u ma guọghọ, I te guọghọ. E pẹtọ vbe rre supermarket. Mẹ ma blame wẹ, doctor mẹ blame, doctor ma ti gba ọghe wẹ. Ọnọ. Ẹ, a wẹ nọ, a wẹ, wẹ, ọdọ wẹ, ma ti gba mu mẹ. Doctor ma ti gba ọghe wẹ, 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 wẹ. Baba, wẹ mu ni ọwọ biọ mẹ. Enu rhie jije mẹ kọ biẹ ladian na khin. Udeghe. U ghi biẹ mwẹ sotọ ma. Ma bẹ gha gbọn wẹ. Ẹ, ẹ, tete gun mẹ. Ẹ ma vbe gba vbọ. A je mẹ mẹ. U ghe nẹ, na wa lala o. Ọ lala o, wa nọ wi wa. Ẹ, ẹ, ti obọ ni ọtẹn mẹ. Ẹ, ti obọ ni ọtẹn mẹ. Baba, ekwe wẹ mu wẹ. Wo ye winna. Wo ye, wo ye winna. Ava wo ye winna. Ota wo ye winna. Owa, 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 owa. wa hia wa. Gbọdọ wa wẹ. Wọ fi ẹkọ mẹ. Ọgbọn nọ nẹ. Ọgbọn wa wẹ. Ọgbọn nọ. Wa wẹ. Wo ta igbo ya. Gbọdọ wa. Ewe ya. Iwa vbe ma sẹ. U ma wa vbe video ke ma wa ya. Ẹni mẹ na da fọn han gi wa vbe. Gbọdọ wa wẹ. Ewe ya. Ṣe mẹ ne iran wa kẹkua. Amẹ dọn mu ye mẹ gbe nọ ya bian, iran kẹkua. Baba, wọ vbe mu iran rria. Uwa wẹ ogie avan gie oghe iran wa wẹ iran guẹ ne iran ghi practice vbe uwu ọghẹdẹ. Afẹdẹkọ vbe gbuẹ. Afẹ gbe ghe. Iran fa akọ gbe. Baba kọ. Baba, da iwẹ ni khama emi odo ni, ọ rere rọ mu ẹwaẹn agbẹ ma. Ẹ rhie la wa wa. Nọ, nọ, mẹ. Ẹ rhie la, iya mẹ, ọdọ ni iya mẹ, iya mẹ. Ẹ lele mi wa wo wa nọ ma via, ọ rhie ye gbe baba. Ma gba. Ọ ya fi, ọ fi yẹn wẹ. Guọghọ gun ẹgbọn di ọ mama. Te wa khian wọ vbe. E a ru iwẹ wo wa. Iye. Mare. You dey craze. Akhian, go do your job, baba. Ma. If you want, you want, I don't want to ha. Sẹvie, ma wa gua de su mẹ de guan yọ. What no problem? Kie kue ma. Ivẹ ghẹ si wọ sunu yi. Kí mo guan? Iye mẹ, u ma bẹghe o, kherhe mẹ ni. Ne erha mwẹ da wa rrie na. Sisi iye mẹ da wa wu, ebu ni wa ikpokpo ima, ọ gie ima wẹ, ma esan ne iye mẹ biẹ ne erha mwẹ wẹ, ma rre, wẹ mu ma. Ọ wa kpokpo ima wu. Ọmọ wẹ ivie yi, wẹ mẹ gbe sa ẹtin o. Go send is the best way. Kwe ni fi te church wẹ kede, wẹ mẹ gbe pastor preach wẹ na. My sister, it's the most year, man. Mercy, no man. What God cannot do, God can is the best. Yeah. Ya rre ba, ẹ? Where is Sena? Okay, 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 okay. Ijene, Ijene, mama, no wahala. All right. Okay. Mister, my brother. Ide, wẹ try wẹ muda kẹ mẹ vbe that corner. Wẹ zua, wẹ ma dẹghe vbe kua. Koyo. Koyo. So, u muda kẹ vbe? Ọ wẹ u muda kẹ vbe vbe junction vbe evba ni? Ọ wẹ u muda kẹ junction, girlfriend ọghẹ. Ya call wẹ ba later, later. Okay, wẹ ya call wẹ later. Wẹ ku gbọnọ mu ne uwẹ mwẹ a. Wẹ ku gbọnọ mu uwẹ zuọ. Kpa na rre. Kpa ma dẹghe vbe kọ. Wẹ ku gbọnọ mu na yi. Fian nẹ nian, gia rrie o. Kpa ma rre. Wa gualọ. I do miẹn owẹ nian, egbe wa wọ mwẹ. Ẹghẹ mẹ na mu pepper soup eva tọ gu wẹ, ẹ tu ta wẹ tọ rhiẹnrhiẹn. U miẹn igho rre ye ọmọ ọkpa. Udẹghẹ, vbene mẹ dẹ na yin, erha ukhukhu ya, eya tin nọ kua. I na wẹ ya zọ kan mu mwẹ vbe a na. E boyfriend mọ khin, gia rrie owẹ iran ma rrie. Gẹ, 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 u stop nonsense na. Ya mu wa gualọ wọ gbọ, lele amọfiotọ rre. Wẹ ka amọfiotọ ka na ye na. Wẹ do miẹn nian, Osa gbe. Mẹ debe na ne ọ todọ wẹ ne kherhe. Ọ dan wẹ khian vbe na ghe uzo ni fi mu wẹ. I na wẹ vbe ọ sunu, wa zẹ gan mu nọ. I na wẹ vbe ọ kan zẹ gan kan wẹ vbe okpia ọba. Ọ wẹ te irẹn ya lovbiẹ ẹzẹ ekẹn. Ẹse bọ vbọ lẹ ye otọ na mu irẹn gbe ọgba vberriọ ni. Okpia ọba vbe hiẹ. Ebun wẹ ye ku zẹ bubẹ ye uhunmwu, dẹghẹ na na. Ẹnẹ pa ẹrọ, iran ma rre kpa rre. Gẹ, lao. Lao. Yeah, stop it. I don't like this thing you are doing. Ẹ ṣe bọ ẹ ma o. Wo, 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 Egbe vbe okun wẹwẹ na wẹ. Eh? Ẹ friend wẹ fi okun nua rrie. Abo. Wa fi bọ ẹ mọ wa, ẹ wọ ki. Wa ka ẹ? Okun ni a rrie. Imẹ mwẹ. Egbe ma kọ mwẹ. Ni mẹ na rrie wẹ ye uwa. Egbe okhi ma na. Ya, you must say that. Eh, sweet. Mama, ya, ẹ dẹgbe try me. Yeah. I ka tama ni, na bi mẹ ru ni dẹgbe mi wo wa na. Uwẹ mi ni ta. Ẹ dẹgbe la wa na. I don't have anything to do with you. Wẹ na gbe iwẹn, wẹ na wia na. Uda, eri wa kan mọ te ye, I na wa gbe iwẹn nọ. I na wa gbe iwẹn nọ. Ọ ghi mu ọrọnmwọ na mu arre, ke ọ ma miẹn ne ọ do, I na wẹ na ẹwẹ. Mẹ ghi ka do wa wa da mẹ wa bi. Ge, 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 ma miẹn kele je na wa san fi moto. Ọ ma ni de kọ mẹ ya ghe moto na wa kpa. Mẹ moto Ezekiel na, ni di kọ ne conductor, driver wẹ conductor wẹ. Egbe ghi wẹ mẹ wa de, mo se, ebe mo. Ẹ lele mẹ jo lele mẹ, wọ kẹ na yi. I ma ya dan mi ho. Husband and wife. U na gualọ na yi. Uvan nọ gbe. Ah, ọni sẹ. Egbe mẹ vbe tọn, iwẹ ne vbe mu egbe rrie otọ. Egbe wa wọ mwẹ. Okpia ni gbe ughogho vbe ana, ẹmwẹ okhuo ne ọ ma rrie. Okhuo ni gbe ughogho. Kẹ gha, ẹdẹgbe la owa mwẹ. Ẹdẹgbe sikẹ mwẹ, ma ọni miẹn wẹ. Ẹdẹgbe la ma na. Otoghe, ọni ẹdẹgba ni khama wẹ. Ẹgba ẹ. Ẹghẹ ne uwẹ na mu imẹ ye bed, u na va wọn vbe na gọ fiotọ na va yaka. Wẹ mẹ ghe uwẹ ma wẹ vbe mẹ. I khama I na wẹ mọ, ikhuikhu erha mwẹ fiẹlẹ mọ ọtiọn. Erha mwẹ wẹ ne te do gha rrie ọdọ rre nian. Vbe na te miẹn wẹ ọtẹn mwẹ ne kherhe ka rrie ọdọ rre, emwi ekhue nọ ni mọ ma gba. I na wẹ ebe ka wẹ ye uwẹn ra, ne uwẹ wa ka zẹgẹ do mu igho ye ọmọ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe ka wẹ marriage kọ ọmọ, ọma vberriọ. Ẹ do khu mwẹ fua vbe ẹgbẹ. Ọzuọ, ọzuọ. Ẹwe, ọmukọnmwẹ, ọ gele khin. Isẹ, dẹdẹ nọ do miẹn ra, nọ wẹ emwi nọ. Ọ ma ye. Uwia. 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 Wẹ wẹ kuẹse. Wẹ kuẹse, wẹ. Wẹ kuẹse. Iwẹ ni vbe ọmọ wẹ ni vbe a dọlọ wẹ. Wẹ nọ ma kpa kọna. Ọzuọ nọ ma kpa kọna. Ẹwe. Ẹdẹgbe la wa ma. Ọzuọ. Ọ vbe violence couple wẹ wẹ na ẹ ma. Mẹmẹ nọ ye. Ee, okpogho. Ọdafẹn ne I ya yo. Ọ fuẹgbe. Erha mwẹ. Ọdafẹn ne ọ yan mwẹ mu ya ne rre. Ebẹghe yẹ. Nine. Ebẹghe yẹ. Mẹ ne hia mwẹ sota. Mo, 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 mo. Bọbọ yẹ si ba. Ẹdẹ lẹ kẹ. Akoko. Ọ wẹ lọ. Ibo yẹ. Ọ baba. Wa tọ, ọ ta. A fuẹgbe, ne ọ gha rhie wẹ mobọ rẹ, ya lẹ ni wa. Isẹ o. Ya ye de wẹ, wẹ ye de mẹ tu. Isẹ. Wa gbọnẹ. Ke na wa ya rẹ ya. Isẹ baba. Ẹ, baba. A du wẹ gha re. Ẹ bọ wa ya, wa tọ ya. A dugbe baba nọ, a gbe baba rriọ. A wẹ te imẹ kpẹ ya rhie wẹ ye owa zẹ evba mwẹ. Rhie mwẹ nọ. Ee, ne brother fa. Rhie mwẹ nọ, rọ wẹ mẹ. Ke a beke bu na, egbe ya si tua. A ti dakẹrẹ, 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 a fu egbe te ọ. Daddy, ẹ kọ Buhari, ni tama wẹ. Wẹ guan. Daddy, ọmọ tó pa ni miẹn ni te oni dẹ. That is Onudigo. Iroro. Egbe a ya rre lẹ, mẹ a be to wẹ mẹ rre ladian ke mẹ rre lẹ ye. Ghi ke ẹfẹ da ni ye mẹ. Ọ da yu ọ na. Ọ da fọre wa. Apupupu. Emọ mwẹ ni ya yo. Owo. Ọdafẹn mwẹ. Orhiọn mwẹ. A fu egbe. Udu mwẹ. Ma gbe egbe a, we kill ourselves. Ma gbe egbe a. Ọmọ ne ọ wẹ ima eva tọ vbe egbe, ọmọ ne ọ gha ye unu ẹmu. Isẹ o. Ọmọ ne ọ mwẹ rre, ọmọ ne ọ hu dan. Isẹ o. Ebi nọ de. Kaba. Ẹ kọ. Ya ladian. Ẹ ya khian wẹ ladian, ladian. Ya ya gualọ iwinna. Ẹ mọ ri iwinna. Iye wẹ te aro wa vberriọ na, baba. Igho ne u la owo ne u rhie igho mẹ ne I ya la transport. Lare o, wa gha gualọ iwinna 100 naira. Tell your boyfriend, wẹ wẹ kia. Ìyàwó, iyi kiri. Wẹ wẹ kia. Ọdafẹn mwẹ wẹ nọ igho na, wẹ yọ ma nọ wu wẹ. Ọrọ a ẹrọ. Okhuo na, wa rọ egbe okhuo na. Wẹ okhuo na, yi mẹ egbe mwẹ a. Uko. I ma ne wẹ gho. Ọwọ, dọnọ na wo kherha ni, ni a ya wọ ya miẹn vbe owa. What are you do? What will you do? Why, ne ko ya mo. Kini mi wo ya? A wo wẹ ko ya. They set you freeness. Ne ko ya mu amẹzẹ. Ugu mẹ wo wẹ, boyfriend ya. E wo wẹ ko ya. Ne wo wẹ igho ni wẹ ya. Imẹ wo wẹ igho ni. Na for information, igho ya fẹ gualọ, ọ gue. Ọ wa, ọ ri ma gua, wọ, a ri kuri. George. Baba, ẹ rriọ o, enu na ẹ ma. Wa wo. Ọ gha nọ wẹ gọbọ na, ẹ ya de wẹ fo, wa rhie nẹ. Awo ni. Ẹ, imoto wa nọ wẹ, ẹ ya gbọlọ iwinna wu mẹ go. Awo, wẹ ya ni bọbọ. Ọ ye te gbe na wu mẹ go, baba. Mẹ lẹ, wẹ ya ni bọbọ, wẹ go, wẹ ya ni bọbọ, wẹ bọbọ dia. Ka, wẹ fi bọbọ, de, mẹ sua wo wẹ. Fi bọbọ yọ. Mami wẹ no wu. Wẹ, usun rhie nẹ vbe owa, vbe owa. Madam, a rhie iwinna. Agbọnyin iwinna, de agbọnyin iwinna, nu. Ẹ, wa tie. Ah, kpoko. Wọ́n lọ máa jẹ́ ọmọ mi wá yẹn ju wa. Ọ ma wu mẹ gho ba. Do, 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 do. Ọ wu mẹ gho ba, ọ wu rhie na. Ashawo kọbọkọbọ. Do, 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 do. Jẹ́ yẹn tẹ̀, yẹn wẹ̀ kú. Ọmọ mi, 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 gbashawo, gbashawo. Mami, si wa, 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 Yes. Let me say that for me. Ibo wa ka bọ wo di wo ba. Ẹ la wa. Gala wa. Ibo wa si tua. Gala wa da for me. Ya wa be ibo wa si tua. Gala wa da for me. Ah, bo, bo, bo. Da for me. Yes, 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 yes. Iyawo. Iyawo, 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 iyawo. Iyawo. Iyawo, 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 iyawo. Where are they? Abẹ́sẹ̀! Ẹ dọ́gbọ́! Uru na mẹ khuan na, ẹ ma go buy. Baba, wọ wa go buy. Igho mẹ wi, igho mẹ wi. Igho wẹ. 50,000 naira wi, igho wa wi. Igho wẹ. 50,000 naira wi. Baba, igho wẹ. A rhie mwẹ igho. 50,000 wo wa. Ọ rhie baba. A rhie mwẹ igho, wo rhie mwẹ igho a? I nọ na wẹ de nọ rhie mwẹ igho, baba, wẹ ni 50,000 wo wa. Mẹ na gualọ igho ni ya rrie Cotonou, ma rhie mẹ. Te tama, ya gbogbo, ne ma gba ye, ta ye, te ya gba kan na. Ọ wa gbe ni. Igho, wa rre. Igho mẹ wi, a rhie mwẹ igho. Baba, we go, we don nọ rhie 50,000. So, baba, wo wa 50,000, wo wa na gbe ma. Aki, aki, ọ gbo ye bi. Okay, baba, baba, wẹ gele ni 50,000 wẹ na wa gbe ma, wẹ gele gbe ma. Ni kia bi wa wa. Ha? Baba, wo, baba, u gha wẹ, u kue ni ma nọkpa la u gha wẹ. Ọ kpẹ kan la u gha wẹ. So, u vbe nọ ẹn, u da gba shọ kẹkan. Wa do ya wa, wa do ya wa, wa do ya wa, wa la. Lale, ọmọ wọ ji na. Ọmọ wọ ji na. Ọ tie wọ ji. U do ji. Ọ ma ṣe wọ kan, ọ tie wọ ji. Ọ ni sẹ. Baba, baba, mo ti ṣe. Ẹyin bọ da mẹ o, ẹyin bọ da mẹ. Igho ni ma wa na, igho na. Baba, go, go, go. Imagine. Ẹ sì yẹ baba, I can't imagine. Ẹ baba, da mẹ o. Ẹni igho na miẹn otọ ẹre. I ma ọnẹ bọ ẹgbẹ tẹmwẹ gu ko nẹ ya zian rrie. Wa, ẹni, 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 ẹni. Ọmọ wa jura mi 50. Nẹ ọ yẹ bọ wa, yẹ bọ wa. Wọ rrie, wa la do rrie wa. Wẹ mi wo we baba. Ọ ma, wa rrie wa. Gualọ ọmwa ne bọ gbe. Vbene u si na baba vbe tẹmwẹ gu ma rrie, ma ọnẹ bọ gbe, wo khin na vbe ne vbe nọ ẹ. Wo khin baba wẹ rrie wa. La vbe baba. Ọ ma, I ma ọnẹ bọ vbe gbe ni mẹ ka nọ na ke tie bọ. Baba wọ rrie wa. U gbọ yẹ wa. U ya wẹ fia, degbe ma na gbe na wẹ ya gua ya. A na wẹ. I nẹ vbe ya, I ka wẹ ni ka nọ ne ke tie bọ. Wọ ma rrie wa bi. Mama rrie igho. Ẹbọ ya mu, ẹbọ ya tie yọ. Erriọ yọ. Ẹbọ ya tie yọ. Baba, ni wẹ mu ẹbọ rre, wa tie mẹ yọ. Ao, ẹbọ ya tie yọ. Baba, wa tie mẹ yọ. Wa tie ẹbọ yọ. Wa tie ẹbọ yọ. Wa tie ẹbọ yọ. Avbe ojọbọ yọ. Wa na. Avbe ojọbọ yọ. Imi a bi wẹ o. Gọ ma yi ẹ. Avbe fi eria. Wẹ, wẹ, wẹ. Uwẹ ni wẹ wẹ. Uwẹ ni wẹ wẹ. Ọni sẹ ne kua mu wa. Mia wẹ ọmọ ma. Ọmọ ma. Ọmọ ma. Ọmọ ma. Mudia ni, mudia ni, sister. Ekue vbe mu wẹ. Ekue ne u rhie fua ni gha gualọ na. U ma rẹn ọmọ do, ekue mu wẹ, u wẹ tiki. Gu mwẹ wa ka nọ wa ta 50,000 ni wa rhie. Sister, ma rhie wẹ, mudia ni. Ọghe ne uwẹ tama wẹ mẹ rẹn ọmọ do, bi vbe tiki, wa tiki mẹ rẹn ọmọ do. I ma rẹn, vbe kua ghi mu mwẹ bi ra. Igbẹta. Ekhue de mu wẹ ne u gua talọ khian, wa talọ lele ẹvbo khian. Mudia ni, I wa ya biẹ lefo ni, iran mu ehe ni, wẹ rre evba na. Ekhue mu mẹ o. I ma miẹn ọmwa ni khian biẹ ya. Erriọ mẹ je ma guọghọ ma wa ma wẹ te abọ yọ. Vbene uwẹ wa je na. Wa nọ ọmọ keke di nọ rhie igho, I mwẹ ọmwa ne ẹbọ gbe. Wẹ nọ diọn, wẹ keke na ba re na. A dele 50,000 ni khuakhua ikebọ ghẹ na miẹn eke na. Egbe ọvbehe rhie dọghe iyẹn wa vbe wẹ vbe a na, ọ wa san yan mẹ kpo wẹ rre ọkhuakhua ye uwẹ. I ma gualọ vbe ne ẹbọ khian gbe. Ẹhẹn. Vbe ọ tama wẹ ẹyẹn ne kherhe gualọ dọ, mẹ ne ọ wan ma ye miẹn. Wẹ gele mu wẹ kẹna na rhie ọkhọ ne ọmwa. Mẹ ne ọ jọ mẹ, mẹ miẹn ọdọ ọmwa wẹ ne kherhe gualọ. Vbe kẹna na gele rhie ọkhọ ne ọmwa nọ, wẹ a miẹn ọdọ, ọdọ ka rhie gi mẹ. Ne imẹ ne ọ jọ ka rẹn mwẹ nẹ. A miẹn otọ ọmwa rhie 50,000, Cotonou ni ye vbe a gha miẹn igho na nẹ. Ọna ni mẹ wa re na, mẹ zẹ guẹ, guẹ, guẹ. Ọna ni mẹ re mẹ na. I wa like it. I wa like vbene uwa ya. Ọ wa la mẹ gbe. Ọ bẹghe emwi ne I ya weghe ban. Imẹ gha weghe ye ku ẹ. Mẹ a wa gha rriọ, mẹ gbe, bẹnẹ mẹ. Una bẹnẹ ma. Danmwehọ, danmwehọ. Ọna wa la mẹ gbe. Danmwehọ. Ẹ cheat yan mwẹ. I na cheat. Ni wa de ye otọ ni wu, I mẹ ti cheat yan wẹ na. Ma like ne okpia ghẹ yan mwẹ, rhunmwuda wẹ mwẹ wẹ gbe. Mẹ wa bẹghe ọna, mẹ ya. Ah, dọmọ mi nọ ye ni ba mẹ ya mu. Wẹ se. Wẹ mi ya na. Wẹ se. Wa gbẹ. Ẹhẹn, ya rhulẹ sẹ owa. Kena brother fun mwẹ, wẹ, I ma rre du ma ẹki. Ọnọna 50K ọre emwa na manage ẹre mọ. Manage ẹre, wẹ ghi ya. Igho mẹ ya dugbo ni mẹ yọ na, wẹ mẹ rẹn ya, ẹ. Igho wẹ nọ. Wẹ ghi ya, iya, iya. Nọ vbe na, u vbe je ba ẹre na. Ya call wẹ later na. No wahala, mi gbe mọ. Wẹ gbagbe. Iyeke wẹ na ni mẹ wa re na. Igho na ẹ tọ sẹ o, but no wahala. Ya manage ẹre sha. Sister, Ivie, miẹn rẹn ne I miẹn kẹ ra. Ọ ya mwẹ a dee, ne I do khama wẹ, erha, I gha ru imina ni, ekpo na wa khuẹ khian. Ekpo na khuẹ erha mwẹ? Eh, my sister, ẹ i wẹ ne I do khama wẹ ne I la unu a mu erha ye erhunmwu. Okay, khama mwẹ, ọ sẹ ima na dee na, ma do gu wẹ le erhunmwu. Ekpo na khuẹ erha mwẹ. Mẹ ka wa ta wẹ, ọ khe erha mwẹ ni, ifa wẹ ma bọ mwẹ. Okhuo ni, emwi ne ọ ya ru. Baba, erha mwẹ. Ọna nọ, ọna nọ, ya wẹ ọna nọ, ọna nọ, ọna nọ. Emwi ne ọ wẹ na wa, a wa gbe pastor. A khama ẹre. Baba. Ne ọ mu ẹre erhunmwu, I ma wẹ ne uwa mu uan. Uwa. Ma khama wẹ ne uwa mu uan o, wẹ na le erhunmwu. A khama pastor, wẹ na, a wa khama pastor. Okay. A wa mu ẹre erhunmwu. Uwa. Ma gia ne erhunmwu. Yes. Vbe eni Jesu, vbe eni Jesu, Osa ne erha, Osa ne ọmọ, rhie ne uwa rẹn. Ẹsosa ne ovbi mwẹ. Iwinna ne I miẹn, igho kherhe egbe. Igho kherhe egbe iwinna ne I miẹn. Ẹsosa ne ovbi mwẹ, vbe a wọlọ na ẹre na? Mẹ ma rẹn avbe ne ima na je school si ẹ, ọ sẹ ne a ma na miẹn iwinna na. Erha na mwẹ na erha agbọn. A wa lale rhie ima o. Okhuo ne ọ rhie, ọ wu igho ni suẹn rre, wu igho ni suẹn rre, ọmwa ne iran mu ke. So, wẹ ma vbe je school? Uwa na ru iran ghan, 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 ghan vbe owa na. Uwa na ro owa. I ka tae, I na vbe biẹ kare na vbe iran ya ro owa. Iran ma je school. So, wẹ ma vbe je school? Iran. Avbe ni ho wa, a sha kọbọkọbọ ne iran ho lele ẹzẹ ke iran. But wẹ wẹ ta wa lale uwa, Osha. Susan, si a egbe guan. Wẹ wẹ a wa, ọ lale uwa, wa wẹ gbere obọ kan na ista yan wẹ u like o. Wẹ ta wa lale uwa, Osha. Opu wẹ wa rẹn. E wẹ khu emu wẹ a. E khu emu wẹ, owa na, ẹdẹ a wa gbe vbe owiẹ, u le, u tọn, u kpolo. Emwi ọkpa rre owa na ne u ru. Gberra ne a wa gbe, u rhie aga, u rhie ukpọn ne kebe, u rhie ye ẹkun, u tota ye iba ẹre, u gha ghe ne ọ rhie ẹko, u gha ghe ne ọ ke ẹko dee. E khu emu wẹ a, I wa rre ẹki. E khu emu wẹ a, owa na, owa na, wa rhie igho ladian na ya rre rae. Ma wa kere na, ma wa rhie igho ladian, e khu emu wẹ, u ya guan ọmwa na, ọ ma gie. Wa ku idide yọ khẹrẹ. Ẹsosa. Mẹ wẹ, mẹ wẹ van nẹ Ẹsosa. Wẹ ku ẹre ne uwẹ mẹ hiẹn. Ọ wẹ gbegbera mwẹ a. Ọ wẹ gbegbera mwẹ. Wẹ Ẹsosa, ọ ni mẹ a. Ẹsosa, ọ ni mẹ. Ọ ni mẹ, Ẹsosa. Ọ ni mẹ. Ọ ni mẹ. Wa wẹ, ọ gu ọgbẹni wa eva. Ọ wẹ wa bi ima eva yi ẹ. Ọ wẹ wa bi ima. Ọ wẹ wa bi ima. Ọ wẹ wa bi ima. Ọ wẹ gbegbera mwẹ a. Wa zọ kpa vbe ima ni ya o. U ma na zẹ, ya kpa ẹre wẹ ra vbe ghi. Zọ kpa vbe ima ni ya. Just go, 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 go. Wa wa, keke wa rhie, wa wa da yọ, wa wa rre, wa rre, wa wa. Be silent. Wa la wa. I never know what you are. Mineral. Bread wo? Bread wo? Ẹ, mineral eva rre. Fanta o. Fanta. Ọ wa ko. Ọ ko. Vbe eva rre. Bread na ma na. Wa soft. Ọ ya follow. Wa no dey bread. Ọ wa ko. Wa la ọ, i ma fi cellophane, wa la ọ. Wa la ọ. Wọ vbe a khian emwi umi solo. La ọ. La ọ. La ọ. Ma i cellophane. Ọ, only go no. Wa wẹ si. 2000 naira. Wẹ vbo, I ma gui ya. Wẹ wa mu mu, a vbe sunu, I ma gui ya. A tie wẹ. So, bọ. A do wan do dey bread. A de, a wa worry, ya re go na. No, ya de. Ẹ worry, ẹ worry, ẹ worry. Ya re ya no. A tie wẹ. U ma te tuọ mwẹ sẹ ba o. Ẹ ba wo ghi tuọ mwẹ na. Ẹ bu ẹ wo. Ẹ na wa ya. Ah. Wa la do dey bread. Ẹ worry, ya re go na. Wẹ a gha guan, wẹ a ye unu guan, wa da gu ẹre te. Ya, ibi mi ọtuẹn, I na wẹ mọ ẹ ya. Ma gui, I wẹ mọ ẹ wa. Ọmọ na Instagram. Uwẹ ye mo wa. Ẹ o. Lare. Ah, na mi ya guan later na. Wọn de number one, ẹ worry. I call you later, wọn. Ya de go na, ẹ worry, wọn. Ẹ be dey no be customer care, man. No gba. Ya call you well. Wahala ẹro na. Ladiọkpa. Wa una. Wa mose. Ma ni nene. Ladiọkpa bo. Ija, wa sọ ya gbotọ a. Ọni wa mu wọ. Neti, neti, ne lọghọ na biẹ. Baba, baba, baba. Ọmọ neti, neti, ne lọghọ na biẹ. Baba, uwa mu sa fua. Are ko kede sẹ. Dọkẹ ku ni la wa. Wẹ, ọmọ, ori ma gbe ku wa. Ibi mi na de, uki mẹ na gbẹ, na ko na mẹ yo nu. Ibu ga gbe wo kan wẹ. Ah, wẹ ya mi ri wa, o gi mẹ, etu wẹ a gbẹ. Ibi ni wa ti gba sẹ ne go ku gi ya nu ma mẹ. Ẹ gbe, ka mi, ẹ gbe, ẹ gbe, ẹ gbe. Ọbọ, ẹ ne oṣù ọbọ, baba, wẹ nọ kọ ba vbe ana vbe ni ke bedi gba sẹ, ibi ẹ ka nọ gbe. Ẹ ma gele gba nuẹn. Ọ ma gba. Ọ ma gba. Ọ ma gba. Ọ wa kulu, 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 kulu ayọ. Ẹ, ivbe ma sẹ yan. Baba, do kie ku ni la wa. Ẹ ya kunu ake. Mo mi taba. Ẹ ma gu wẹ ye. Ku wẹ. Wẹ, wẹ ni wẹ. Mẹ ke wẹ wẹ. A ma do wa mẹ ju a ma wẹ dẹgbẹ rrie. Baba, do kie ku ni la wa. Ẹhẹn. Wa rre, ẹhẹn. Wa fi. Wa ri wa kede. Wa fi. Ẹ gu wa. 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 Ọ, wa sẹ. Baba, wa na la wa. Wa fi gba. Wa fi gba. Wa gbẹ. Ah, bia khian miẹn ru. Ẹ, wa rre wa kede. Uwa na wẹ, baba, wa rre wa kede. Uwa na wẹ baba khian miẹn ru. Wẹ de inu wẹ je vbe owa, ne uwẹ wa talọ lele vbe unu ẹwaẹn. Ẹ talọ kha nẹ, baba, wẹ ne uwa rrie ore ne uwa ghẹ vbe owa na. Ku wẹ ke hia, jọ di la, ago. Ẹ, baba, ma wẹ ne u jọ khian rrie okhuo, imẹ a lele iran. Ah. Vbene baba ye, baba wẹ igoji na. Vbene okhuo wẹ na, ọ ta kere wa, ne okhuo na ya wu jara ye egbe na. Vbene wẹ igoji na, okhuo ne ọ ma ma na. Ọni sẹ ẹre ni, ẹ i sọrri ẹbọ yi wẹ, baba. Ọni sẹ na i hi ma. Nice. Wẹ si amẹ tọlẹ wẹ ki mẹ rẹ wa dọ kere. Ẹ o, baba. Wẹ igua. Wẹ ba ti gbe si. Wẹ si ya. Baba, ya, wẹ ya, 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 ya. Asẹ pa u fu. Wẹ ya fa ya, do ya sẹ ti ya, wẹ igua. Wẹ. Na, iwe kene. Baba, igua. Igua, baba, go wa ye gua. Ah, do ya sẹ. Ọkọ kia yo wo nua. Ẹnẹ. Ai, kia ghi ọkọ yo, baba, ọni sẹ. Ma baba, ọni sẹ. Baba, wẹ ma yan. Vbe ẹmwẹ ne uwẹ wa zẹlẹ mẹ vbe uwẹ ne uwẹ ni ma rrie enu dikebe. Aya! Ọdafẹn mẹ wẹ ne ọ de tọ wan yan. Lele. Lele iyan. Lele iyan rre kene ọ hin. Oya, jẹjẹ. Baba, ẹ kọ mwẹ vberriọ, baba rẹ na kẹ wẹ. Ẹ wẹ ba sọ. Wa khian baba ko ni wa khian, baba rẹ wa na. Wa rẹ lẹ ku wẹ. Baba, wa wẹ. Wẹ. Wa tete wa. Baba, mo ẹ wa, ẹ wẹ nọ ti. Mo ẹ wẹ nọ ti. Wẹ te nọ, ẹ lu wẹ, wẹ ma. Ọ ma biẹ nuẹn. Ọ biẹ. Ọtọ fi ya lele ni wẹ. Wẹ ke ya lele. Because ẹgbẹ ma, ima wa nọ list agbẹnẹ ni ma wẹ ru wẹ ẹgbẹ ọre ye. Ọga ni wọ ni, ọ lele baba, mo ni Onisẹ na, ọ ya mu baba. Eva ni ebu wa ṣe, Onisẹ na. Ọgua ni. Onisẹ, ọgua ni. Onisẹ na lọ. Ẹ gbu ẹ. Ọgua ni, ẹ wẹ ṣe lọ. Ẹ gbu ẹ baba. Ẹ gbu ẹ. Baba, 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 la mudia mẹ. Wọ? Mudia mẹ. Ọmọ mi ka tama wẹ. Ene ẹ ta wu wa bẹ mẹ ru wa ban. Ada do ata. Ẹgui baba, ẹgui. Ọmọ mi na kpa ne ọse mwẹ, ne a miẹn na. Ọkan wẹ. Ọkan mẹ. Ẹdẹdẹ ma. Ọ tama mwẹ wẹ ẹkpo na khu wẹ vbe imina. Ẹkpo na khu mẹ imina. So imina ni ma. Ẹ wọ mina ẹ. Ao baba. Vbe tọ mi ba wa mina ka mẹ. Ekpo na khu mẹ hẹn mina. Baba. Ekpo mẹ ne gbe na khu mẹ hẹn mina. Ẹ bọ ya de mu. Baba, ẹ ma la, ne u lele mwẹ a rrie church ma ya le erhunmwu yọ la, baba. Ivie wa kha? Baba, ne u lele mwẹ a rrie church ma ya le erhunmwu yọ. Wẹ wa wu ghe gbe wẹ mina. Wẹ ya nọ egbe. Baba la. Ya nọ egbe, wẹ ke ye church, wẹ mẹ ne egbe nia. Wẹ ni so, mina wẹ ọrriọ ọdọ nu, mina na mẹ ekpo do akhu mina. A wa bu, wa bu ekpo ni, wa bọ si wẹ wa. Wẹ mi, wẹ mina, na mẹ wẹ mi ọdọ. Ọmọ so mina mẹ wẹ, ọ so wẹ na mina ka wẹ, ivie mina, una ọdọ. Ẹrọ, ọ ghi mẹ ekpo kugbe mina. A ivie, u ma ta igwe, u ma ta ni wọdọ. Ndị na-eto wa, ikpe areva, is there no bosses? And we hear you, we can pastor, pastor, I want marry. Areva, and we, ya mina, me mina. Me, mina, me la ko. Baba, la wo. Wa, wa, la wo, lele, me, ma ya. Awe, gbo, wa, wa, wa. Wa, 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 boy. Ya no, ya no le gbo. Gbo, gbo, me mina. Ma, we, gbo, gbo, me. Aja, ja, ivia. Ha? Wẹ ya ne wẹ miẹn ọdọ mọ. Ẹ i mẹ. Mẹ wẹ miẹn ya ne wẹ gu wẹ wo dia wu kere. Wẹ ya ne wẹ ma te yọ wọdọ. Wẹ yọ wọdọ. No dey marry. Ale mẹ, a wẹ gbe ya fẹ gẹrẹ wẹ ya fẹ gẹrẹ. No, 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 wọdọ rọ. Mẹ ba bu wọ bọ. Ebe ba bọ gẹ a wu wẹ a. Ebe ba bọ gẹ a marry a. You are a simple for idiot. Ọmọ wẹ kpo gẹ a wu fẹ mi na ebe kpo. Wa, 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 wa. Hello. Sageduwa. Oye se. Wa miẹn mwẹ. Ọ ma ya, ya rre. Ya rre. So, ukpọn ne ma vbe tọmọ gba dee. Ya rre. Ẹ mọ khama wẹ ne I ya rre. Ọ ma na. Okay. Go. Amen. Hi. Google the phone na. Boy ni ma miẹn vbe oduma na ya dee ni. Sagidowa, ni no we ya miẹn vbe. Egbe wa, uwẹ viri, viri, viri. Hi, Salome, vbene wa rhiẹnrhiẹn vbe egbe, kẹdẹdẹdẹ ne love na tọn. We ya miẹn vbe, sokpan na khama na ma vbe ọtẹn mwẹ gba dee. Ta si. Ya ta na, ena, egbe ọ vbe dele nẹ, mẹ de koko ma vbe. Like mi ọ egbe. Ye ira gbe na do, de yan ẹ do e. Te like, I wa like the boy. Mi te ye, ni wa gbe jigi, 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 wa, wa, wa. Gbe wa mo. Azekpe. Azekpe ma hia. A lẹ ọkpa wa rre. Ẹ na. A gi yan. Awere fo nẹ o. Ẹmwẹ a lọ a van nẹ ma. Atẹrẹ, yọrọ nọ o. Okobọ khian o, ọ zuọ, mugu mugu, ọ zuọ, emugu khian o, ọ zuọ. Hi, hi, hi. Ẹ o la rre o, mẹ wẹ si mu itan gie na. Ọ ma miẹn emwi rhọkpa, te mẹ hia lu uwa. Te a lu uwa, mẹ na lo. Wẹ miẹn emwi ru wẹ. Ikebe wẹ digba kua kẹkan. Ọtẹn mwẹ ne te lọre ne ọ ma wẹ ne irẹn do ma wẹ gbe ni sokpan ikebe ma gie mwẹ. Ẹmọto na ya mu battery ne uwẹ de igbo ma ghi start. Udẹghẹ, ayan mwẹ te fo, ọ na wẹ sughu sughu, ne I na wa wa na. Iran mu ni vbe ọkhọ fo. U miẹn bẹbọ sẹ gba bẹbọ na. La khian odọ mwẹ, mẹ gha suẹn, mẹ ma suẹn. Wẹ. Ẹ ka mẹ na mi nu mu wa rrie hospital, ọ ma wẹ lẹ tuẹn ne gie. Mẹ ma suẹn, mẹ lu wẹ. Uwẹ khian lẹ wa na. Erha mẹ khama erha mẹ na gu mẹ suẹn. Wẹ lẹ suẹn. Wa ri sin egbe na vbe ne u te suẹn. Ọtẹn mẹ wa ko ifẹkọ ọfa. Ẹ ya ye. Ẹmwata. Mudia, mudia, mudia. Na zua khian vbe u wọ rria. Wa wọ rria ẹre. Wa wa, iran khian wẹ ku iran wẹ vbe credit. Ija. Ọvbokhan, ọ si ẹre na ne khuia do ta na. U miẹn church ya jọ wa, baby aso ne yan wa miẹn. Wa rre ne yu wọ lọ ma. Iran viẹn ya la wa na, ma miẹn ne ọ fi eku. Iran na inu do, ne ọ ghi kie ẹkue police station ne kita na lẹ kua. Iye wa ma bian. E baby na fa wẹ vbe. E church ma mu nian, mẹ na rre wa ya jọ wa ẹ. Wa fi ikebe ra vbe khian. Ọvbokhan mwẹ ne uwa, wa ghọghọ emwi na miẹn vbe ẹdẹrriọ. Wa vbe rre vbe na, ah, orhiọn mwẹ wa sotọ. Ah, yes na. Wẹ ma wẹ, wẹ ma wẹ, wẹ ma wẹ. Ah, I love you so much. Yeah. That's what I'm calling, eh? Ọna emi ọdafẹn mwẹ. Ne mu ẹni nọ. Iji ni, iji ni, iji ni. Ya, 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 ya lo. Awo, eyo legi ya mu mi ya ria. Wẹ fẹ kua ria. Ma bẹghe. Ti vbe tobọ ru vbe a do vbe call mwẹ. Wa rre abi? Wẹ sure. Rre o, ẹ disappoint mwẹ. Wọn. Eni rre vbe kere nuẹn wọn. Ah, ẹ wo rre, igho rrọọ na. Ọ sẹ na wẹ miẹn obẹ. Ya dọ na ye wọn. Kọ. Wa, igho ne wa kpọlọ. Ah, ah, we manage ọni, do na vbe lead of a call mwẹ. Igho, igho ni mẹ zẹ nẹ, ọ vbe rhie ne iran na. Ise ko. Urukoto, urukoto ghẹ yan yan kpa, yan yan kpa. Yan yan kpa. Wa sẹ wa call mwẹ o. Madam. Wọn. Bye bye. Ọmọ mose ko yọ. Ọmọ so afo. Kọ, ẹ mianmian o. Kpanẹ na. Kpanẹ. Ọma, ya khian do mwẹ evbare. A miẹn egbe later. Gee! Adeduwa, avbe ni khiban. Ah, ẹ ti gha lele. Iwa avbe ni khiban. Ẹ gha lele iran ta nọ ba, wẹ ma rẹn iran. Ọni mẹ rhie ne uwẹ, wa zọ ẹn nokhuo vbe. Ah, iye ti wọ ni na, wẹ ma rẹn mẹ a. Ọgbọ guẹ, ọgbọ guẹ. Gbọdọ gbe gbe sagu biẹ ye wa, u lele. Mẹ a si gbọdọ wa zọ ẹn nokhuo vbe. Mẹmẹ. U lele. Ọni wa dẹsẹ na gbogbo ni. Bẹghe ni ya. Gbọdọ iwa ni va wẹ hẹ di. Gbọdọ ni wa gbogbo ni. Ni va wẹ hẹ di a. Lẹ ni wa tama wẹ, I dẹ gbe gualọ. A wa sẹ ne iran ẹbe rriọ. Te ne uwa gbe ye. I dẹ gbe gualọ kakakaka, uwa kpa vberriọ, mẹ I dẹ gbe gualọ. Ọni wa du ye wa re. Sẹ mẹ. My sugar boy, my self. I ghi gualọ ni sẹ mẹ. Ọni wa du ye. Love you. Iwẹ yẹn wẹ. You love me. You love me and you slap me. Sorry. Mẹ ma ghi gualọ, wẹ a khian na. Wẹ a khian, mẹ ma gualọ. Ọmọ ọma, ọma fo vberriọ na. Fi owa khẹlẹ, mudia khẹlẹ khẹlẹ do, I will deal with you. Uwẹ emwi rhọkpa. We shall see. Uwẹ emwi rhọkpa. We shall see. Uwẹ emwi rhọkpa ne uwa khian. Wẹ tama evba na, wẹ tama ivẹ na. Ẹ, mama. Baba. Ọ gha wẹ. Ọ gha wẹ. Baba, ọ gha wẹ wẹ. Ẹrhu owa. Ma vbe ọkpa rre ototọ bed ba. I na wẹ ne u kpaegbe ghe ra ma gualọ ba, ọ wẹ oghe ne ọ gba sẹ foto tirẹrẹ. I na wẹ baby gha eso nẹ, ma mu touch wa fo. Ọ wa fi eke. Nọma, ọ gha wẹ wo, ẹmwẹ ne wẹ. Erha vbe nọ ẹn, I na wẹ erha mwẹ ghe na nọ mwẹ nian, wẹ ọvbokhan ghi vbe ovbi a khian khama ẹn. Ọ wẹ ne wa khama ẹn, ọ khama ẹn wo, iran wẹ iran khian le miẹn, ke I na wẹ miẹn ka yọ ka ya lọ. Ẹ ku sunu, emwa eso na vbe te okhuo ka biẹ erriọ nọ. Ọ ka iran wa ma rhie atọn, wa fo, ọ wa ka iran sofi gbẹn. Nọma, avbe ni khọ vbe gbuẹ. Iran valọ ẹgbẹ ghe mwẹ ba. Dẹghe, Osanobua khian nọ wa vbe ye mwẹ, wa ghi biẹ mwẹ ne uwa na valọ mwẹ. Egbe wọ nọ. Nọma, dẹgbe nọ wẹ, ọvbokhan mwẹ wo. Ọvbokhan wẹ. Iran vbe ọse ladian ọse nokhuo. Ọ wa fi ikebe lele, khin na wẹ kua fi ikebe na. Wẹ kua ẹghẹ ọvbokhan rhie mẹ, wẹ khin ghe ra mwẹ yan ikebe na, ọ wa fo. Ọ wẹ ikebe irẹn ghẹ mwẹ rest of mind, ọ tobọ ẹre fi eghe. And irun fi eghe ọba wẹ baba. Mẹ yẹn wọ sẹ gbaladian. Ẹyan gbaladian. Ọ wẹ wa ta sẹ yẹn, ọ lo gba baba, ẹ ma wẹ tama mẹ wọ, mẹ wẹ lọ sẹ gba. I wa gbunu yọ vberriọ ikebe rre mẹ. Iran wa lo gu lo kpagha ma mi zẹ gue. Iran so, ọ i khian vbe tama wẹ ikebe irẹn ni vbe te irẹn ba wẹ nọ na fi eghe. Ah. Vbe koko kọsọ vbe, ọ ga ma gẹ akua mẹ. Vbene a dọlọ wẹ isẹ, ma ye vbe ma. Wa dọlọ mwẹ ya. Wa ma wẹ emwi rhọkpa, wa vbe ye mwẹ. Wa dọlọ ye mwa. Okay, wa gele ya. Wa dọlọ dimi dimi, wa na fi converse mu wẹ. A bọ mwẹ vbe agbọn. A rhie ma ma wẹ, mo a rhie vbe ma wẹ. A fi ni kọ vbe gbe. Ọ ma evba rhie vbe. Ẹ ma. A rhie vbe iran vbe ma vbe iran ya mu mwẹ dia. Iran vbe ma Osanobua khian. Ọna mu ogie yi. Sister. Iya. Esosa. Esosa. Uya oyi. I'm in love. Ebo ẹre wa love ẹ. Very romantic and caring. Wa wa ne love nọ na gbe mẹ. Iye wẹ nene ebo ẹ ma na o. Te yo no tell me baba na. I understand. You wa like it. Ọ wẹ na wa mu dẹ wan na, na mi wẹ tu, ebe bu khian viẹ vision ọ wu nẹ. Wo vbe ma kherhe wẹ yẹn na, mẹ na te love. La, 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 do gua le ba ri mi wan gbe mẹ. Ah, gbe mẹ. Mẹ vbe love. Ati ya wẹ, ẹ ti wa wẹ gbe mi na. Ọ vbe ne egbe wa ye vbe. Ẹko tẹ wẹ gu fọnọ na, hian unu ya rhie vbe enu ẹ. Vbe gbalọ agbe tẹ. Ọ te vbe love emwa na, ọ mwẹ gbe mẹ. Inu vbe te mi nọ kọkọ wa tẹ wọn nu wẹ. Nene, wa tọ kpẹ ya da fun mẹ. Ẹ, wa fun egbe. Wẹ wẹ, vbene imẹ vbe iwẹ ibiẹka na ni do vbe owa na, ne iran i mwẹ ye na. Kevbe ne imẹ ya la owa na, ẹzọ, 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 I ma ghi gualọ, imẹ vbe ibiẹka na. Iwẹ, vbene I rre ne ọ khẹke ne iran rhie mwẹ vbe iye, I vbe viọ iran vbe mu. Ẹ na wa gbe na wa rẹn emwi ma ghe ya ghe ya, ọ ma, emwi ne ọ gba na mwẹ. Ẹhẹn, ọ ma te khẹke. Ọ ma khẹke. Lahọ emọ, wa la wowo, irẹn wẹ eke ne I ya la owa na, I ma ye obọ ne ọ ma ya mu uwa, I ma ye obọ esi ya mu uwa. Wa la wowo ne uwa ya bọ mwẹ. Wa la, wa la, wa ya bọ mwẹ. I ghi gualọ ẹzọ, irẹn nẹ ra. Ẹ wa wo emọ, wa ye wa mwẹ nẹ. Ọmwa mwẹ khare na. Ene ẹmwata, ọ bẹghe nẹ wẹ ne ọ ya la owa na, ẹzẹzẹ gele wa nọ, ọ na wẹ irẹn ne ya fiẹfi werriẹ, na ta ẹmwẹ ọkpa, na sẹ erriọ ọkpa, ọ rẹn ya kha. So, ya ye wa ko yọ vbene ọ ta na. I ya ko yọ baba. Ọkpa ne wa miẹn rhie ladian vbe uwẹ, ẹ sẹtin ye mwẹ nian. A wẹ na do ghe ọdiọn, do ọdiọn. Vbene irẹn na rherhe rhia ne ọ na fian fi ue. Ọma. Wẹ do gha ye mẹ. Ọma. Ọ te mwẹ mọ. Ọma, ẹ, wẹ wo, ya ye wa vbene ọ khare na. Ma họn, dọ na fi uyinmwẹ werriẹ. Ẹ, ọ ma fi werriẹ, ọ na wẹ ne na wẹ zọ fua na. Ọ na kha mẹ, ẹ na mẹ, wa sẹ ne vberriọ na. Ọ na mẹ kha. Ọ sẹ na wẹ na ghẹ du ikọ, ka gbẹrẹ evba yẹn ta, wẹ bẹrẹ ne iran na fi igho ni vbiẹ orinmwi, I sẹtin. Tale vbene ọ wa, I sẹtin. Amẹ ọ gha ọ nọ mu canopy nọ mu fi compound ọmwa vbe. Ọ ghi withdraw. Ya vbe gu iran guan. Mọ, so, wo ni ta mama ko yọ. Ya wa vbe nọ khare. Ma họn nẹ. Ẹ vbe a ni ka ta ẹban. Ẹ vbe a ni te oghe ye emwi a. Ẹ ni ka ta na wẹ. Eni ọ ma, o wẹ, o wa kulu, a kulu, a kulu, ma vbe ku nẹ nia, ma ghi gu ye, ma ghi ku na. Ẹ vbe a ni ka ta. I na wo okhuo na la wọ na do mwẹ odọ. Ẹ okpia ni okhuo do mwẹ. Ivbi ọdọ ẹre, etiẹn ọdọ ẹre, ẹgbọ ẹre. U ma dẹghe na nian, ẹhẹn, vbene ọ ghi ye na nian, wa te wa fi do dunmwu ma mẹ do lu wọn mu wa zẹgiẹ wẹ. Ya dunmwu, ya le. Ọkpọnmwẹ. Emwi ne u gha ru ne erha mu vbe a wẹ mẹ wọn dọ hin vberriọ. Iyọn nẹ. Ọ wẹ ne ima ya, ẹ wẹ ọkpa na. Ma dẹghe uyinmwẹ wẹ nian. A khua vbe rre nian, ọ vbe werriẹ yan wẹ. A wẹ na vbe do bọ yẹn banadọ ne ọ khian rrie abe. U mu ẹyẹn yi oko wa na, u ma miẹn abẹbọ sẹ gba abẹbọ. Ẹ ghi gui oghọghọ ma ya ghi ye vbe owa na, ẹzọ fo nẹ. Baba o. Ọ wẹ sẹ. Baba o. Ya nọ wọ ta kpa. Ikẹgbe wẹ na miẹn iye ima ne wẹ na ya biẹ. Ne ọ wa talọ na, ẹ, irokpa ne ọ wa talọ lele ẹvbo khian, I talọ ẹmwẹ, a wẹ bi. Wẹ sọ ni a e. Iye kẹkẹ mẹ lẹ yi, iye kẹkẹ lẹ yi. I na wẹ ne igho ne ọ tẹ mwẹ mwẹ ọghe dan. Ude ghe fa gbo a rre nẹ. Wa la wa. Wa la wa, ẹ ghi gu, ẹ. Ẹ, ọ ghi mẹ, baba, mẹ guan na, mẹ ta wi ya bọ ẹ na. Zẹgiẹ tọ gu uwẹ ne kẹrẹ gualọ wa, zẹgiẹ. Ẹ, zẹgiẹ tọ gu mẹ. Tẹ nian. Wẹ wẹ, ma eva, ma kue. Ne uwẹ na wa rinmwian na, fabọ ma bọ mwẹ. Sokpan, iran ni ke ẹ te ya wẹ yi o, ma miẹn mẹ. Ye. Ma ya yi o. La wo wa ghe ọvbokhan sẹ ukpọ vbe wẹ, wa khian, wa khian. Wa wẹ sẹ o. Wa wẹ sẹ. Wẹ sẹ, daddy. Afi ma eva ye sokpan unu ta vbe mu ẹsẹ, mu ẹsẹ. Wa wẹ sẹ. Ọ fi ogbe. Ẹ, u kha ma nọ mu ẹsẹ vbene ọ ta ni, yere ma danmwẹ uwa. Wẹ sẹ baba, I de o. Emwi oko ni ne ya wẹ fo. Ya, ya, ya. Ya miẹn dọ. Osagie tuwa. Osagie tuwa. Sagiẹduwa. Ọ sunu. Ọkpẹ imẹ ke te wẹ si mẹ bẹghe wẹ ligba ma gberra, ẹ ke khu wẹ de si Sagiẹduwa. Ẹ, wọ sunu iwi ya. Sagiẹduwa, emwi ne I tama wẹ. Wẹ guan, wọ sunu. Sagiẹduwa, I ma emwi ne ọ sunu, I wa rẹn nẹ wẹ. I like wẹ, ọghe ne I wa ta Sagiẹduwa. A, okue gba nọ. Ọ gba nọ mẹ Sagiẹduwa. Wẹ i sẹ egbọn na rre. I ya gha viẹ wẹ, mi na miẹn Sagiẹduwa, I ghi sẹtin werriẹ uwa. Ẹmwẹ wẹ ghi mu Sagiẹduwa, I gele love wẹ, I mwẹ wẹ Sagiẹduwa. Uwẹ wan yọ a? I ma wan yọ Sagiẹduwa. Ọni wẹ te mwẹ ba? Sagiẹduwa, u dọ te, ọ sẹ mwẹ nọ a. Hai. Ọ sẹ mwẹ wọ dọ ye Sagiẹduwa. Emwi na nu na, u na dẹgbe try. Sagiẹduwa. Ẹ, Yoruba kan mẹ, u na dẹgbe try, nọ na nu na, I zẹ obọ yua o. Owẹ, I like wẹ. Egbe ma wa wẹ, u ma wa nu like. Sagiẹduwa. Sagiẹduwa nẹ. Sagiẹduwa. Sagiẹduwa, bọ na mu se. Ọma. Ya vbe a try luck mwẹ. Sagiẹduwa, ya do miẹn ọvbo owa. Yo, Sagiẹduwa. Ma, ya try luck mwẹ, Sagiẹduwa. Sagiẹduwa, you know, like every Erha uwẹ rria, erha uwẹ rria, rhunmwuda ọkpọkpa isan na, ẹ wẹ na wẹ uwẹ rrie mẹ. Ẹ, a na khin na yi, a na khin na, wa yọ mwẹ vbene ọ ya ru. Ẹ? Ọ mwẹ mwẹ. I ma de blame wẹ. Wẹ ọni sẹ ẹzẹ yọ re. Erriọ nọ, I ma de blame wẹ. Ẹ mu ẹ. Oghe nọ wa. Egbe ma rran ẹ. Ọ i sọ sọ ne wa miẹn na. Egbe ma rran ẹ, but wẹ nọ da mwẹ. Oghe egbe wa rran mwẹ, emwi okhuo na vuva lọ ya ka yọn ya mu guy. Oghe wa ta. Udẹghẹ. Oghe ta. Hello. Wẹ yi. La, hi. Do wa. Hi. Ọkpẹ ni ke tama na ne uwẹ do a gualọ mwẹ. This is my girlfriend. Yeah. Okay, our girlfriend, mudia na, our girlfriend, we mudia. La re girlfriend. Erriọ urere mu ya. Udaghe mu si. Wọ gu wọ si nọ dọ. Udaghe mu si. Ya gu ẹguan wọ. Uwẹ miẹn mia. Wọ gba gu ẹguan, ẹdẹgbe la wa ma na. Ẹgẹ ni a ma rre ni khin. Yẹ, ọ ma na ku yọ, emwi a ru ẹre, u khian like ẹre. Ẹ danmwẹ. Ọ ma na rre. Ẹ ma koko rhie, ọ ma na ku yọ, ma rrie owa ya. Ivẹ ne ukpa ma na rre. Rhie a rhie. Erha uwẹ wa talọ sẹ bi o. Ọ ma na rre. Iran wa nẹ, iran wa nẹ. Dọnọ a ma na. Iran wa nẹ. Iyo wẹ. Ẹ wọ nọ na yọ. Iyo wẹ. Mẹ na nọ nọ yọ. Iye. Emi na. Ẹghẹ wẹ na te ra ẹ. Ra ẹ. Okay. Ọ wa rhie mẹ ye. Okay, okay, wa kakabọ va vbe na. Unu gbọ wẹ, mudia mẹ, tama yọ. Wẹ sọ a do a mu ma vbe, wẹ do a wẹ like, wẹ mẹ na gele do mu wẹ. Wẹ vbene ọ ya sunu wẹ. Iye. Wẹ vbene ọ ya sunu wẹ, ẹ ti ra nu a do miẹn wẹ. Ugu ni a dee, I ma ka rẹn wẹ dẹ. I na wẹ a ghọ ma gbọn khin. Lahọ, a ba lu, I ma yọ pada rẹ. Erha iran ya ta. Mudia nẹ. Erha ọba ni sẹ vbe to gisi vbe ofẹn ni, a ma miẹn nọ mu. Are. Iran fẹn vbe ọba ni a. Unu kpa ma rre, uzua. Na. Mẹ ẹ dẹrẹ gbogbo agbalọ vbe gualọ vbe rre, wa tota ba ba damu ya. Ayi vbe a rhie rre, ayi. Ẹ wẹ. Mẹ, ega ẹre ọ wẹ ku fua. Zuọ. Ogie va mwẹ. Wa ji ẹ. Wẹ, ya la wa ghẹ, I na rre na do wa ru da wa na, I na ya wẹ. Wa la wa, ya khian, o nọ wa. Wa wa na rẹ, ẹgue, mẹ, ọzuọ ne ọ rhie dia fun. Ọ rhie dia fun, mẹ ma re, I ya mẹ rhie dia fun. Khian, khian, ah, ọ wa na yi. Mu kọ mwẹ. Rubbish. Baba, baba, mẹ rre owa, wẹ ne I ya sa rre ọda ye nọ ma vbe odọ. Ẹ, wa tama ama. I ya sa rre. Ama. Eso ya si ya. Ọni Asosa. Amẹ fo wa vbe tu, mẹ wẹ ne sa mẹ ya hu, amẹ fo ya sa mẹ gun ya hu. Emwi ne ọ ma dia agbọn kherhe. Ah. Eh? Ẹghẹ ne dia ẹbọ ni vbe agbọn. Ẹ ma, ya fi vberriọ, mẹ fẹko fi vberriọ, ke mẹ a te yi iran sẹ, ya sẹ rre iran kherhe, deghẹ erriọ, ẹ ma, ya yi iran nẹ kherhe. Ẹ yi iran nẹ. Ọ wẹ ya sẹ mẹ ya hu, ya, mẹ ya rre. Ya khuẹ vberriọ, ya ghẹ de, ọ ya rhie emwi ima mẹ nian. Sosa, Sosa, Sosa. Vbene ọ ka mwẹ rhie emwi du ẹ ye. Ẹ, bro, sẹ ba nọ, te rhie, ya fi werriẹ. A vbe wọ. Wa kọ ọtẹn mwẹ. Ọtẹn uwa do khama ima vbe uwu uganmwẹ wẹẹ, ke uwa kere uwa, vbe ọvbokhan erha uwa, vbe uwa ghi gui, wa mu ẹzọ fua nẹ, wa ghi gbinna, emwa na wẹ ima do gu uwa ghọghọ, na vbe gu uwa na erhunmwu. Wẹ a, Osa wẹ sẹ, a ye mu ẹzọ fua vbe owa na wẹ a ghi gui. Ọ ma, wa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ, wa gia ne erhunmwu. Wa zẹgẹ nẹ, wa wẹ sẹ o, ọ ma. In Jesus. Every marine spirit in this environment, I come against you right now in the name of Jesus. I bind and cast every marine spirit. Lakete kesekete, indaboski daboske, lakatetete, ilekete, sakote kete betekete. Nadelege, inadelege, receive fire, receive fire, receive fire, receive fire, receive fire, receive fire, receive fire. Isakatete, ilakoto, ilekete. Wade, wade, wade. Wade, wala, ọnise, ọnise. The marine spirit in this environment, I come against you right now. I come against every marine spirit in this vicinity. Wẹ te ọmọ ne erhunmwu wẹ ne ọ dọ ẹre ọghẹ ne erhunmwu. Mẹ nọ, mẹ nọ, iye nọ, ẹmwẹ uwa ya mẹ fẹ ne wa rre, wa na te wa mu ẹmwẹ uwa ya rrie o. Wiwa, wiwa, wẹ mu, wẹ mu ẹbọ ye owa, mu ẹbọ ye owa, mu ẹbọ ye owa. Mẹ ọ si ẹre ne uwẹ ma na miẹn odọ mwẹ. Wiwa. Emwi gha re, emwi gha khin mwẹ sẹ, I ma miẹn ru. I mu erere a rrie o, a tota mwẹ. Ijọba wa lẹ erhu na, I guan nẹ, I wẹ ya guan. Erha wa tua mẹ yan mwẹ. Iye, Amẹzẹ, Amẹzẹ. Boyfriend mwẹ na lele mwẹ si mwẹ boyfriend mwẹ. Osagiẹduwa, sugar boy mwẹ. Ide, ide, ide. What is it? Wẹ ya mẹ vberriọ. Ha? Kí a pè o. Ọ na lele mwẹ si mwẹ boy mwẹ, boyfriend mwẹ, sugar boy ne ọ rhie oghọghọ mẹ. I na te ẹmwẹ ni te gbe, I na te ẹmwẹ ni gbe. I ma sẹtin, I ma sẹtin o. Ijẹmwẹ, iye. Wala, wa ya bọ mwẹ, wa ya bọ mwẹ, ya fi werriẹ, ya fi werriẹ. Lahọ. Baba, baba, ọ gha mẹ zẹ ọkpa wẹ wa ta. Ẹrẹrẹ ne ọ mu wo. Ọ gha mu ẹrẹrẹ ne ọ ke wa. Wẹrẹ ni, wẹrẹ ni. Wa ma ma ni ma gbe ku wẹ. Mẹ wẹ wa. Mu kẹ wa ya ghẹ. Mu kẹ ya ghẹ. Ba sẹ emwi tutu si vọ ku vbe ti vbe ghẹ ba ye. Bọ wa mi wa gbe na. vbe wa. Gbọ vbe wa. Ebo wo igho ni san. Ye kebe sẹ, kebe wẹ ọvẹ. U ma gua kẹrẹ mẹ ne ọ mu kpa kẹrẹ, ye ya ba e. Okay, 18. 18. Ẹ ya fi kẹrẹ kpa ije na. 18. Baba. Wọ́n yà mọ̀ rere mẹ́mẹ́, baba. Ekhue mu wẹ. Ekhue mu wẹ. Ne uwa de fian mu a. Ne uwa salọ nẹ kpa ba. Ekhue mu wẹ. Ne ekhue mu. Ne ekhue mẹ te wa gbọn wa ye, mẹ ghẹ, wa ma gbọn. Mẹ te wa mẹ, emi lẹ sọ ku zẹ bu de. Wẹ do wa ma gbọn ne uwa zagha. Iye mẹ, udeghe mẹ de guan si. Udeghe mẹ, I kaka wẹ dede na wẹ wa, ẹ wa breke ya tọ tẹ mẹ, I ka le bu wẹ wẹ nẹ, ẹ wẹ ni wẹ zia, wa miẹn ẹvbo oziẹn yọ, wa miẹn ekita oziẹn yọ, wa miẹn ẹkoko oziẹn yọ. Ẹ si ti rre evba, wa ba suẹ na, wa ba suẹ. Bẹghe emwi ne ọ sunu. Okhuo na, u na wẹ dede, ọvbokhan erha miẹn, u na wẹ khian mu, ne ọ gu gbe vbe agbọn. Nu ku ni de ọghẹrẹ, ne emwi gbe kpai. Mẹ wẹ te ẹbọ na. Ọmọ jọ mẹ nẹ, mẹ wẹ te ẹbọ na. Wẹ, u ya gu. Wa, uwẹ ye mọ nu, uwẹ ye mọ nu. Ẹgui, ọtuẹn i do a te ẹbọ mẹ na. Yo, wẹ wa je, wẹ mẹ tie ẹbọ sa tu wẹ, ekhue mu wẹ. Wa lala wa, vbene ọ lala wa, ọ kẹkẹ wa na, ekhue mu wẹ. Ani gha ye igho nọ, u ma miẹn. Wa yin wẹ bi ekhue, igho gbu wẹ. Igho khian gbu wẹ. Igho, a igho wẹ mi. O ma je, imi ọre stove wọ wẹ, u ya gu. Ẹ si ọmọ, u ya gu. Èmi à sunu. O ma je, di no sunu na, di no sunu. Igho ni ọre ya rre nene, igho ni a do rre, wa yọ ya rre gu a. Wẹ, vbe ba nọ na rre mẹ. Ẹ, ẹ, ba yi. Ẹ, ba. Ẹ, before no shi, ne ekhue mu. Ẹ, ba, ẹ, wẹ, ni ya. Ti ta lọ ra do ni, ọ ma ni ọ rrie gie, ne ekhue mu. Ọ sọ wẹ sẹ mẹ rrie bọta. Sọ wẹ sẹ mẹ kpẹ, ọ mẹ de kpẹ, rhunmwuda mẹ deghẹ na, HIV, wa vbe HIV. HIV, wa. Ẹ, ma vuọn wa na, ẹ, ne tẹ. Nọ ma ni wẹ ya sọ, ẹ. Wa gbiki. Ọmọdé nọ nẹnẹ. Ó bẹghe vbe ne u si, ẹ? Ivbi ivbi awẹ ne uwẹ gui, ọtuẹn ne kherhe ivbi do tie ẹbọ mẹ. Wa salua, ẹwe. Agbọn na, ẹ mẹ emwi na miẹn, emwi a sunu nẹ, emwi gha miẹn. Wẹ ma gu mwẹ gue, I gha gba ashawo vbe owa ọdọ, I gha mu igho gie na, vbe bu ẹre vbe abọ khu mwẹ, de eke ne I ghi rrie na na, I ghi vbe ra ẹre ye. Emwa ni kherhe bu na na, I ghi rhie bu ne kpozozọ la owa agbọn, I kua zuzu kia.